أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هذا وقد ورد عن سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم حين زوج سيدنا عليا بسيدتنا فاطمة رضي الله عنهما أنه خطب فقال ونطق بأفصح مقال: الحمد لله المحمود بنعمته، المعبود بقدرته، المطاع بسلطانه، المرهوب من عذابه وسطوته، النافذ أمره في سمائه وأرضه، الذي خلق الخلق بقدرته وميزهم بأحكامه وأعزهم بدينه وأكرمهم بنبيه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. إن الله تبارك اسمه وتعالت عظمته جعل المصاهرة نسبا لاحقا وأمرا مفترضا، أوشج به الأرحام وألزم به الأنام، فقال عز من قائل: وهو الذي خلق من الماء بشرا فجعله نسبا وصهرا وكان ربك قديرا. فأمر الله يجري على قضائه وقضاؤه يجري إلى قدره، ولكل قضاء قدر، ولكل قدر أجل، ولكل أجل كتاب. يمحو الله ما يشاء ويثبت، وعنده أم الكتاب. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة
وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن الأمور كلها بيد الله يقضي فيها ما يشاء ويحكم ما يريد لا مؤخر لما قدم ولا مقدم لما أخر ولا يجتمع اثنان ولا يفترقان إلا بقضاء وقدر وكتاب من الله قد سبق أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. Mari sama-sama kita semua istighfar, minta ampun kepada Allah atas segala dosa dan kesalahan kita. Astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Astaghfirullahalazim الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. Kami belum menikahnya dengan mahar tersebut. Belum terima menikahinya dengan mahar tersebut. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Mas'ud ibn Abdullah, أزوجك على ما أمر الله به عز وجل من إمساك بمعروف أو تسريح بإحسان. Saudara Mas'ud bin Abdullah, aku menikahkan akan engkau akan seorang perempuan yang bernama Erma Yunita binti Mansyah almarhum, yang wali nikahnya yaitu pamannya sendiri. Beliau telah mewakilkan kepada aku dengan mahar 100.000 rupiah. Ulun terima menikahinya dengan mahar tersebut. Barakallah wa baraka alaik wa jama'a bainakuma fi khair. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma barik li hadzal aqdil maimun. Allahumma barik li hadzal aqdil maimun. Allahumma barik li hadzal aqdil maimun waj'al
Bismillahirrahmanirrahim. Pada hari ini Jumat tanggal 4 bulan 8 2017, saya Mas'ud bin Abdullah Almarhum berjanji dengan sesungguh hati bahwa saya akan mempergauli istri saya bernama Erma Yunita binti Mansyah Almarhum dengan baik, muasyarah bil ma'ruf menurut ajaran Islam. Kepada istri saya tersebut saya menyatakan sigat ta'liq sebagai berikut. Apabila saya satu meninggalkan istri saya selama 2 tahun berturut-turut, 2 tidak memberi nafkah wajib kepadanya 3 bulan lamanya, 3 menyakiti badan atau jasmani istri saya, atau 4 membiarkan atau tidak memperdulikan istri saya selama 6 bulan atau lebih. Dan karena perbuatan saya tersebut istri saya tidak reda dan mengadukan gugatan kepada pengadilan agama, maka apabila gugatannya diterima oleh pengadilan tersebut, kemudian istri saya membayar Rp10.000 sebagai iwat atau pengganti kepada saya, jatuhlah talak saya 1 kepadanya. Kepada pengadilan agama saya memberi kuasa untuk menerima uang iwat tersebut dan menyerahkannya kepada Badan Amil Zakat Nasional untuk keperluan ibadah sosial. Suami Mas'ud. Astaghfirullahaladzim, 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 alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum, wa sallallahu ala ma nawabi syekhuna al-Fatihah. Ar-Rahmanir-Rahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, shiratal mustaqim, shiratal ladzina ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim al azizil alim. 'adada kulli harfin kutiba wa yuktab abadal abidin wa dahra zahirin. Radhiyallahu anna wa ankum wa 'anil muslimin wa qala radhiyallahu an. In aradta wurudal mawahib alaika, jikalau engkau berkehendak datang bantuan-bantuan Allah, yaitu ilmu makrifat, yaitu sebuah rasa. Bila ikam hendak mendapat makrifat kepada engkau, sahihil faqra wal faqata ladaika, bujur-bujur dulu ikam itu duduk di kepakiran dan duduk di tidak mempunyai apa-apa. Karena bila balung bujur duduknya kada dapat cocoran banyu makrifat, kada kena cocoran banyu makrifat. Duduknya balung bujur, duduknya balung pas. Jakanya orang hendak mencek paspor itu jeriji 5 buting, duduknya bujur-bujur dulu. Amunnya duduk jeriji itu kada bujur, kada menyala lampu hijau, artinya soh pas. Nah, mendudukakan jeriji harus bujur-bujur dulu. Nah, supaya menyala lampu hijau yaitu ilmu ma'rifat ke dalam hati, maka bujurakan dulu duduk di pakir dan di kada berisi apa-apa. Cara duduk yang bujur di dalam kepakiran ialah maha kuninya oleh hati akan pakir itu sendiri. Hakun, maha kuni. Jadi kada berduit itu dihakuni, disenangi. Tentunya orang yang maha kuni ini walaupun pemulaannya barat, tapi diperjuangkannya.
Kenapa jadi diperjuangkannya? Karena hatinya mengawani akan hati tadi oleh ilmu. Apa ilmunya? Ujar ilmu, pakir itu ada hikmatnya, ada kebaikannya. Semalam inya itu bungul. Lantaran bungul kada beilmu, nafsunya yang hidup. Sedangkan nafsu itu sudah mulai bahari, pasti lawan pakir itu kada hendak. Lawan musibah itu kada hakun. Nafsu itu selalu hendak nyaman, kada hakun sakit. Itu nafsu. Nah, nang mahakuni kada berduit, nang mahakuni garing itu hati. Nah, sedangkan hati masih mati. Kenapa? Karena rohnya hati yaitu ilmu. Sedangkan dia belum belajar lagi ilmu agama. Jadi hatinya tadi mati. Lalu bila inya garing pusang, inya kada hakun. Kenapa jadi kada hakun? Karena kada melihat di garing itu ada kebaikan. Kenapa jadi kada melihat? Inya bungul. Pang kena bangkrut berusaha atau duit kadada, pusangnya hatinya. Kenapa jadi pusang? Inya kada hakun. Kenapa jadi kada hakun? Inya kada melihat kebaikan di dalam bala kada berduit tadi. Kenapa jadi kada melihat? Inya bungul. Nah, supaya hidup ini hati, lalu disuruh talabul ilmi fardhatun. Menuntut ilmu agama itu hukumnya wajib. Apa manfaatnya? Menghidupakan hati. Gaya berpikir dewasa sedikit. Ada nafsu nih kekanakan. Bilanya nyaman ketawa, bilanya sakit kedehakon, itu pangkakanak. Ada hati nyaman disyukuri, sakit belajar mengerti. Nah itu hati. Sedangkan hidup biar hendak sugih, nasib diri miskin. Amun hatinya mati, usang-usang. Makinnya betuha garing itu pasti cuma telinga kah tapi mendengar, mata kah tapi melihat, berpikir gin lain lagi anom lawan Tuhan, banyak keringatnya pada ingatnya. Mana kacamata kocok, mana kacamata kocok. Jadi jangan cocok tuh didahi kai indah kalah sautingnya cuy. Padahal bisi kacamata wahdaniyat pada af'al. Wahdaniyat syutingannya je bisi pada dua. Kenapa? Orang Tuhan. Nah, amun orang Tuhan ini nafsunya hidup, hatinya masih mati, pemusangan karena masa Tuhan. Kenapa pemusangan? Inya kada melihat kebaikan. Kenapa jadi kada melihat kebaikan? Inya bungul. Kenapa jadi bungul? Inya kada menuntut. Kenapa jadi kada menuntut? Inya ada hakun. Kenapa jadi kada hakun? Tahu am. Yalah bisa aja pegawai kata harus urusan dunia, bisa aja bercari duit aja, bisa pokoknya inya ada hakun. Padahal majelis banyak aja, guru banyak aja. Cuma kenapa kabungulnya tah? Hakun mana manggaduh bungul. Jadi 2 kali bungol, ngarannya tambok. Sekarang kalau kita buka kartu aja, kita disuruh mencari harta itu nang halal, baik. Nang bujur halal kita dapat, hanyar kita makan. Coba. Mon kita mencoba mengamalkan yang ini, bisa jadi kita
akan berhati-hati dulu. Itu nyata. Dan belum tentu banyak dapatnya. Bisa jadi dikit aja. Bahkan mungkin hidup kita seadanya, sesederhananya, kalau bercari nang halal. Pian tahu bertaan sudah mulai zaman almarhum Abah Guru, begawi bila batapal haram jadi. Mintolah gajihnya pang haram juga jadi. Bilanya nang ditanam anu mentimun, tumbuhnya pasti karai. Sama mentimun non karai. Ayo. Kada besogok wayah ini bawa modal kapintaran kada lulus. Besogok gajah pulang larang. Wayah ini pulang berusaha gampang. Kenapa? Ada nang mau hutangi. Modal hendak berapa? 2 MK, 3 MK, 10 MK. Ada nang mau hutangi, cuma bayarnya berlebih. Berhutang 5 M, bayarnya 7 M. Itu aja. Nah, kalau modal berusaha sudah haram, hasil usaha semuanya adalah haram. Ayo, mun mau berpikir serius, nangaran harta nang halal itu sengalih mencari intan dan permata. Amun sudah dapat harta nang halal, rezeki Allah luar biasa. Kenapa Baitullah itu disenangi orang? Karena satu, tawadhu'nya itu Baitullah. Kenapa dikatakan tawadhu'? Karena andaknya Baitullah di satu tanah di kota Makkah yang paling rendah datarannya. Di situ Baitullah diandak Tuhan. Bila hujan pasti banjir. Kenapa? Karena gugur banyu ke situ. Nang kedua, bahannya itu Baitullah 100% halal tulen. Kenapa makom Hijr Ismail itu tingginya seitu aja, kada sama dengan Baitullah? Karena ketika itu yang halal sudah kada didapat lagi. Begitu ceritanya. Maka bila temakan nang haram, nakal habis itu putusan agama. Oleh karena itu orang soleh dua aja. Satu, makanan harus halal. Dua, bekawan lawan orang soleh juga. Ada lebih dari itu. Mun kakawanan bubuhan orang soleh, makanan halal pasti jadi wali. Bisa. Anjing nang najis mughalladhah dibasuh 7 kali lawan banyu, dicampur lawan tanah sekali, hanyar berasih, mau menjadi orang soleh dan masuk surga karena bersahabat berteman dengan ashabul kahfi. Anjing kawan orang saleh. Iya kan? Nah, lalu gawian nang halal membeca saapada, gawian nang halal mau ojek saapada, behuma saapada, modal behuma pulang modal seorang. Mun modal behuma behutang, hutangnya kena bayar belabih, habis behumaan haram bertaan. Ayo, kalau kita bicara sebertaan, ayo. Kalau kita serius membahas
angkat ke permukaan fakta dan kenyataan. Ayo. Akhirnya kita pulang terbiasa sudah kadahakun miskin. Kita sudah terbiasa pulang kada menerima fakir. Akhirnya ya nang lalu to haram-haram dikit. Kada ada lagi nang hati kancang. Syekh Abdul Qadir Al-Jilani ketika dihadiahkan kepada beliau harta duit, saat itu juga Sidin langsung memarah, itu duit berubah menjadi darah yang merah. Artinya nang dijulung orang ini haram duitnya. Allah yarham Tuan Guru Seman Mulia Matapura Marina oleh almarhum guru. Bila Sidin Sarwan ragu-ragu, Sidin kadang menyalahkan nang tukang bari makani, Sidinnya nang ragu-ragu, bulik ke rumah dikocek, itu butuh kerakuman, diluakakan, dimuakakan. Mereka anti makanan haram masuk ke batang tubuh. Ini bicara sugih, bicara sugih. Ya Allah, bicara sugih, silahkan sugih, tapi sebuting dulu modal halal. Ayo dia. Nah lalu amalannya sembahyang duha. Nang kedua idza waqa'atil waqi'ah. Nang ketiga silatur rahim. Iya kan? Paham nggak? Nah, lalu nasib bimat becari ada sekalinya, ya Allah duit ke tapi ada, itu mah habis sehari, syukur juga ada juga yang kada cukup sehari. Anak 20 hikong gawian membida. Ayo, napa nang dijulung lawan anak-anak pada lagi gumbili nang dijarang. Itu kan menjarangnya kada kawa jua menyangak maginnya ya nang buat dem balik, buat dem tanah mintokan beheri cucul api di atasnya, sasadangnya hangit nang di dalam belek teh asal nang anu hapok aja buka masak. Anak menukar minyak duitnya dada, nak menggoreng gumbili, nak menjarang banyunya dada. Jadi sing cucul munjun haruan dapat, mbahnya di barasihi, parutnya nang najis, sisiknya gini ada di barasihi, sulukotnya langsung. Jalur langul sungai apa haruan besirau. Entahlah. Hendak menyangak minyaknya dada. Nak manggangan dapat menunya. Cuculnya kalaras pisang. Bentangnya haruan mengitu. Ya, minta jual. Nah. Cari belimbing tunjuk. Yahwadi minta lawan tetangga, parawit petik di belakang rumah, nasinya lah lambik sedikit, kulit haruan nang lutung kasarong itu buang, kulitnya nang hangit tadi, sisa dagingnya nang putih itu aja, ambil capakan nang ke belimbing tunjuk. Parawet banyu nang pina milu kuku tah kacak beh nasi lambik-lambik dikit, makan jam nang setengah 12 siang, duduk di pelataran, mintuha lewat ya kada ditagurnya fana ya. Sahihil faqra, bujur-bujur duduk dipakai,
kada kawa ay nasib diri hidup dalam kepakiran. Oleh karena itu Al-Quran melajari kepada kita jangan nyawa hiri melihat kurang nang kawa membangun rumah, jangan nyawa hiri melihat kurang nang kawa makan minum, jangan nyawa hiri nang melihat kurang kawa bermobil berkendaraan. Amun nang nyawa hiri itu hartanya haram, nyawa hakun lah kayak itu juga. Hakun kan nyawa dapat sugih dengan harta nang haram. Ayo, bapak kita mehiri nang luput, orang mehiri itu nang bujur. Mun mehiri nang luput, 2 kali luput. Kita hiri lawan orang nang hartanya tuh halal. Kita kagum dengan orang yang hartanya tuh halal. Bahkan walaupun sedikit hartanya kita kagum. Kenapa jadi kagum? Kawanya pengennya itu bertahan. Apalagi di zaman di mana tuntutan hidup sangat menuntut. Kawa, kenapa jadi inya mahakuni? Karena inya modal pandangannya halal. Nyak ada sugih dulu halal. Halal mudahan sugih kan gitu. Ada orang begini sugih biar haram. Nah kan gitu. Ayo kalau kita bicara serius tentang agama. Dalam hadis talabul halal faridatun ba'dal faridah. Mencari nang halal hukumnya wajib setelah kewajiban sembahyang. Sembahyang itu syarat. Nomor 2-nya mencari nang halal. Biar aja hujungannya tuh sedikit ke bapak asal halal. Nah, sekarang duduk kita di situ. Unda yang penting halal. Biar sedikit indah hakuni. Insya Allah Tuhan bukakan futuh. Tapi mun hati kedahakon, nah nenek kedahakon melihat orang berkendaraan seorang balung gengsi, nya kedahakon melihat orang bermobil seorang balung gengsi, melihat orang berbaju hanyar seorang balung gengsi. Babila terbuka foto Masya Allah. Dan kita kawalah bertahan. Allah yarham almarhum guru. Sudah meninggal di masa hidup beliau pernah berkata, nanti kita kada temakan nang haram, tercium akan nang haram. Saking ngalihnya melepaskan diri dari nang haram. Nah sekarang nang mampu bertahan di halal, tuh nang hebat. Kita kada kagum orang sugih. Kenapa? Karena dengan sugih bisa jadi ada campuran haram di dalam hartanya. Tapi kita kagum dengan orang miskin yang insya Allah hartanya halal berhasil. Insya Allah. Sahihil fakta. Bujur-bujur mahakuni dulu lawan wakil. Mahakuni nyamun dihakuni itu ngaran gin dihakuni ya kalau pengolo lagi berpacaran ya kaot mahakuni jadi berjalannya mulai 15 pal berjalan tapi mahakuni nyaman mahakuni nah nang jadi kada nyaman tuh kada hakon. Uyuh kayak kada. Kalau uyuh kada. Pian lah lagi. Uyuh kada. Jadi hakon. Kalau sudah duduk di parkir tuh hakon, kenapa jadi hakon? Nah ini belajar lalu mencari ilmunya. Yaitu diantaranya cari hati nang mencari di mana baiknya, di mana hikmatnya, di mana manfaatnya. Sampai kalau sudah menemukan hikmatnya, menemukan manfaatnya, hati ini mahakuni, tinggal perang lawan nafsu. Nafsu ini jelas kada hakun, hati melawani, ujar hati nafsu harus nyawa hakuni. Karena unda melihat di sini ada kebaikan, di sini ada nang
bagus buat kita. Kada ya nafsu unda kada hakon, kada jahati. Wah, dikarasinya. Ini yang dimaksud perang. Ini yang dimaksud jihad akbar. Ya nang lalu sampai akhirnya kenapa orang tuh hahakon beurut, karena inya tahu beurut tuh ampih kasih. Kenapa kakanakan kada hakon beurut, karena inya kada tahu manfaatnya beurut. Jadi karena bungol ada wani lo tukang urut, bahkan rumah tukang urut muarnya jangan lewat situ. Kenapa? Jangan memang hantu itu ya. Kakana ada orang tua mengiau lagi, paman apa yang hawarkah? Kenapa malam ini aku nak burut? Ayo diambil dia pulang pakai gojek. Enggak kan? Diatarakan pulang, kada kegampangan, beri amplop pulang. Kenapa? Inya tahu beurut tuh ada manfaat. Padahal waktu beurut tuh tapi kada banggap lawan tukang urut nih. Kenapa? Jadi kada menganggap inya tahu. Siapa hendak hilang kasilahu, duduklah dipaham, duduklah di beurut nang bujur. Amun beurutnya kada bujur, datang di mana kasilahu hilang? Duduklah dipakir, kau akan dapat ilmu makrifat. Duduklah di garing, maksudnya duduk hakuni, munnya garing itu datang hakuni bi anta tahaqqaqa bihi ma fi nafsika, yaitu bahwa engkau terima dengan mantap pakir dan kada beisi apa-apa tadi fi nafsika, di dalam nafsumu. Jadi baik nafsu nya, nafsu hakon sudah tahaqquqan taman, mantap yang sempurna menerimanya. Fala yakunu indaka istighna'un bi ghairihi bi wajhin minal wujuh, dan ikam akhirnya merasa bahwa kalau sudah bujur duduk di pakir, mahakuni lawan duduk di pakir, apa hasil diantaranya? Nang sugih itu orang selawasan aku kada kawa sugih. Nah itu ilmu sudah. Asal semalam kita hendak duduk di sugih, kada hakun pakir. Sekarang mahakuni pakir, melihat apa nang dilihat orang nang sugih. Aku nih sebujurnya pakir. Fahina idzin taridul mawahibul ilahiyatu alaika, maka ketika ikam hakun duduk di pakir dan melihat kesugihan itu Allah, dan kada hakun merabuti sugih nang ampun Allah tadi, ikam duduk di kayah ikam andak Tuhan itu nang sugih, datanglah ilmu ma'rifat kepada hatimu. Dalilnya firman Allah, innamas sadaqatu lil fuqara. Allah akan memberi sedekah kemana? Lil fuqara, bagi orang yang bujur duduk di pakir. Kamu hai orang Islam, iya kan? Sahabat Rasulullah 200 ikung dengan jumlah yang kurang dan senjata yang kurang lengkap melawan orang kafir yang sudah terlatih dengan jumlah 2000 lebih. Perang Badar. Semangatnya orang Islam satu. Yang kedua ialah saat mereka 200 orang 2000, mereka melepas segala kelebihan diri mereka. Kita ini kada bisa apa-apa, kita ini kada bisa kelebihan apa-apa, kita kurang, tinggal Allah segala-galanya. 200 menang dengan 2000, wa antum adzillah. Ketika wayah itu, hati sahabat Nabi tidak ada memandang kelebihan diri, tinggal menunggu kekuasaan Allah.
Sampai di ketika itu Rasulullah berkata, ya Allah, kalau hari ini kami kalah perang, engkau tidak disembah lagi di muka bumi. Saking apanya? Saking semua berserah kepada Allah. Menang perang Badar sampai salatullah salamullah ala taha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah. Ujungnya bi ahlil badri. Ini tawassulnya ahli syair. Ya Allah, hajat kami mudahan kabul dengan semangatnya ahli Badar, dengan hati suci bersihnya ahli Badar, semua sahabatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bi ahlil badri ya Allah. Ya tetap tawassul. Ayah. Minta lawan Tuhan urusan dengan berkat sahabat Nabi yang hebat, semangatnya tinggi, hatinya penuh dengan kehinaan, memandang yang hebat yang mulia itu Allah. Perang Badar menang. Kenapa? Tuhan yang membantu. Orang kafir bingung melihat tentara orang Islam betuyuk. Kenapa? Malaikat turunan. Malaikat yang malaikat Tuhan. Napa? Kami hari ini nganggur. Ayo ben suruh nabak tuh ya Tuhan. Kakasih undana dihantam murang. Turunan nyawa. Oh, bertahan turunan. Malaikat. Malaikat tahu oleh malaikat. Seikung malaikat aja mati alam semesta. Israfil. Seikung aja malaikat Ajrail. Ada danang kawannya bertahan hidup. Sudah bilainya mencabut mati. Seandainya Ajrail aja dan Tuhan turunkan ting matian, namun kafir tuh. Usah nang betuyuk. Iyalah. Menang perang Badar, kembali sejarah terulang di Indonesia. Bambu runcing melawan meriam Belanda. Jangan meriam Belina. Ini meriamnya Belanda. Bambu runcing di mukanya luncuk bandak bendera. Itu kawa membunuh kecuali berhadapan. Mun di subarang sungai, seapa bambu runcing? Bambu runcing itu seapa? Orang mah bepijingnya menembak. Apalagi nang meriam dagung. Siapa yang berperang? Ulama. Siapa yang berperang? Dzurriyyatnya Rasulullah. Sejarah punya catatan. Pangeran Diponegoro ulama. Teku Umar, mereka dipenjara, mereka dikurung, mereka disakiti. Dulu sudah ulama, para habaib keluar rumah dibunuh. Mudah-mudahan sekarang zaman jangan hai kalian beralasan ulama, para habaib adalah teroris, lalu kalian kembali membunuh ulama, membunuh para habaib, membunuh ahlu sunnah wal jamaah. Jangan terulang sejarah Belanda. Orang alim padahalnya gila, masuk makannya dalam penjara. Tapi bang, telawani Habib luar batang. Hari itu masuk, hari itu keluar. Jadi siapa yang mengeluarkan pian nang memasukkan pang presiden?
Sekarang ulama dihina-hina. Sekarang ulama mau dipenjara. Sekarang Ahlus Sunnah wal Jamaah mau dimasukkan semua ke dalam penjara. Ayo, Allah yutimmu nurah walau karihal kafirun. Kita punya Allah. Dulu kalimat Allahu Akbar, bambu runcing bergerak. Jangan lupakan sejarah Indonesia merdeka kada lepas dari ulama dan para dzurriyyatnya Rasulullah. Jangan kada ingat. Sekarang ulama mau dipitnah-fitnah, sekarang ulama mau disakiti, hadang kalau pina katulahan. Jaga kata ulama ikan peluru kada beliong. Nang jadi malaikat turunan karena ada wali-wali Allah. Nang Ahlus Sunnah wal Jamaah mudahan. Kenapa kata Kaisar itu ya? Oh bujur parak 17-an. Sekarang nang kada alim, nang kada bujur sekolah, mengaku-ngaku ulama, bahkan menyalah-nyalahkan ulama bahari, bahkan menghina ulama bahari. Datuk Lampayan padahalnya pendusta. Hadang dulu. Nyawa sekolah kada, belajar kada, menghina orang. Insya Allah mereka tidak akan pernah melawani. Tapi lihat, tunggu hukuman Allah. Nah, nenek mudahan nenek anum-anuman nenek. Nyawa kuliah segan ngapa gerang? Segan begawi lah. Nah, nyawa begawi segan ngapa gerang? Segan cari duit lah. Nah, nyawa cari duit segan ngapa gerang? Menyakai guru aja. Baik. Ingat, syukuri gajimu. Jangan kada syukur. Kalau pun nyakai nih, Allahu Akbar, nafsu iblis nilah hantu bin napa yo. Gaji ikam 3 juta sebulan sudah, kenapa merasa kurang? Nenek, kada melihat nikmat Allah Ta'ala. Sebulan 3 juta kurang guru aja. Anak berapa gerak? 10. Didoakan guru aja, ya Allah mudahannya dapat duit 10 juta sebulan. Kabul, datang pulang sebulan kodah guru. Kurang guru aja. Anak berapa gerangnya aja guru? 15. Ya Allah barinya 15 juta sebulan. Kabul, sebulan datang pulang. Kurang guru aja. Nenek, ini hebatnya dunia ikan. Dunia kada pernah memberi kepuasan. Jujur, dunia memberi kekurangan dalam hidup ikan. Bujuran. Ikan anak tahu dunia. Dunia itu bila datang ke rumah kita menyuruh kita merasa kurang, bukan merasa puas. Percaya aja. Jadi pangsa sadangnya mengikuti dunia tuh. Rabiatul Adawiyah tuh bisi badah pauduan aja. Tugin jaka kada budu di sini kada perlu bawadah nako. Mun ikam parlo lingai ambil janya maling masuk. Ikam lingai mun nya parlo wadah pauduan kune ambil ha. Kada apa jua kok. Ikam bila masuk dunia ke rumah ikam kada pernah merasa kanyang. Mun nang lapar iya, mun kada puas iya, bujuran. Aku kada berdusta. Kalau bang orang nang rumahnya megah mewah itu merasa kanyang dan puas kada. Munnya kada puas iya, buktinya kada sing ampihan begawi. Arayan Tuhan ikam mahayal bisi rumah ka itu na. Jaka unda bisi rumah nang itu jerikam, wah unda guring terus jerikam. Coba ikam jawa jadinya deharapan banget di gitu. Dunia nggak pernah memberi puas, percaya aja. Ayo aja. Nukar gelang jam 350 juta.
bisi sudah. Jaka kita tuh sudah mana setahun ada pulang model hanyar, mereknya batu nisan, harganya setengah M, hendak pulang. Pernahkah dunia memberikan kanyang? Ada. Buktinya hendak terus. Dunia ini kita ikuti kanyang bisa sudah. Nah gara-gara kata kanyang dia kada kon parkir. Nah ini sinkronnya nang ilmu nih. Amun orang sudah merasa kanyang, apa? Nah jadi bang bila gaji 3 juta sudah, ada usaha lagi menambah. Dah itu bang prosedurnya. Ikam dibari 3 juta, ada yang dibari 5 juta gaji, ada nang 1 juta aja sebulan. Ada juga nang kilam-kilaman. Makanya membeca tuh gajinya ada menantu osian. Sebulan tuh dah dapat 100.000. Kenapa? Banyak buring di beca pada membawa. Karena ada gaji tertentu. Joh lagi nama unjun. Babaya anak unjun. Kerja jadi. Kenapa? Kurang kampung Mahabari. Hanya dituba orang nyerahan apa? Nama unjun. Jangan nang papuyo. Iwak bari-bari aja mati. Iwak bari-bari. Julung-julung. Julung-julung itu kan lawan bari-bari sama. Julung-julung nang halus kucilak nang itu mati. Nang hidungnya mancung itu nah. Tuh kada mau muntungnya tahangkop pasti hidungnya bedahulu. Mati julung-julung pelagi papuyo, pelagi haruan terbalik dapatnya tuba. Tuba suma tuba habis ayo belum lagi pina kada terlihat pang karuh banyu bakas manuba saya setrum orang walut hanyar kawin langsung terbalik setrum. Nah ya nonton dilarang polisi kelak ada boleh lagi menyetrum berbahaya. Bahkan tengah malam menyetrum ada nampak kami jam 1. Maka panganten hanya rekawin nih babasuh makame banyu tuh keluar karena banyu lah. Nah di bawah orang menyetrum percaya aja kamu sampai ke bumbunan itu kan kira seminggu lo parai apa senjata setrok mbak setrok makanan 220 mata 2 pulang ada kegampangan setrok. Nah senjata setrok pengantin hanyar setrok senjata haha sekali dicari sebabnya karena setrom yang kada boleh jadi generasi muda iwak tuh nah kada denang hidupnya ada kegampangan mati. Habislah tahaqqaq bi awsatika hakunilah dengan mantap sifat aslimu itu kamu hakuni jangan ditolak. Rasakan itulah diri dan kehidupanmu. Saat kamu sugih kamu jangan merasa sugih. Hidupku adalah duduk di kemiskinan dan fakir. Aku hamba, aku fakir nang sugih Allah. Saat alim duduklah di kebungulan. Itulah diriku bungul. Alim Allah. Hakun duduk di bungul Tuhan menampaikan kealiman. Hakun duduk di fakir Tuhan menampaikan kesugihannya. Hakun duduk di hina di kehinaan Tuhan menampaikan kemuliaan. Orang nih mau duduk di parkir, aku nih hamba, aku kada bisa apa-apa.
dasar dibuktikannya pulang memang hatan kada berduit senyum-senyum aja nih pangunda aja diri undang asli ini nah diri undang nang bujur gini kena Tuhan tampayakan kesugihan betuyuknya bisi harta kenapa Tuhan hendak menampaikan kesugihan itu mendengarninya batu tapaknya jadi emas ayo kerikil tapak aja di berlian kada kegampangan cabutnya bulu ketiak jadi dolar. Kenapa Tuhan anak menampaikan kesugihan sidin? Kenapa jadi Tuhan nang betampai kesugihan Tuhan? Karena inya hakun duduk di paket. Nah penyakit kita selama ini hendak sugih. Lalu becari berhasillah hamba datang di mana berhasil. Lalu terbiasa sugih. Lalu kada hakon pakir, maka aslinya kita pakir. Kenapa jadi kada hakon? Mudahan dipahamakan Allah. Tahaqqaq bi awsafika yumiddaka yamuddaka boleh bi dhammil ya yu wa fathiha ya yu boleh barisnya ya boleh bilanya yu ma'a kasril mim yumi alal awal wa dhammiha ala tsani. Kalau ya barisnya mimnya dhammah yamud. Nah jazam dengan nasab karena tasdid. Yumid daka yamud daka barisnya. Tahaqqaq bi awsafika nyawa duduk di kehambaan bujur-bujur hakon nyawa duduk maka Tuhan akan memberi madad bantuan bi awsafih dengan ditampayakan Tuhan sifat-sifat Tuhan itu Rasulullah itu orang paling sugih di alam semesta karena sidin nang sampurna duduk di kepakiran jadi pang dunia akhirat ampun sidin. Ya kan? Nah. Nah jadinya amalan suci. Tapi kada seorang orang. Coba pikirkan lah kita berpikiran setumat aja nah. Sudah belajar tauhid. Zat Allah itu orangnya kawa menggawi apapun bujurlah. Zat Allah karena sidin memberi bakas bujurlah. Berarti kalau orang punya Allah apa kurangnya lagi? Pikirkan kurangnya apa ya? Ini orang diisi Allah lah, Allah diikutinya kurangnya apa? Karena kurang. Karena hamdak apa aja ada. Jujur kada? Mustahil atau kurang adab, kurang bagus, cuma sekadar misal. Allah tuh nang kaya model peti di dalamnya tuh seraba ada, nah, apalagi kurang. Dan itu ada dalam kehidupan kita peti itu. Ini misal aja nih Allah tuh peti, handak duit ada di situ, handak burung ada di situ, handak ayam ada di situ. Bisi kita petinya itu, kodenya tahu. Coba pikirkan, kurang apa lagi kita ya? Kurang apa? Kurang pintar bener lagi. Allah hartaku. Allah sesuatu yang menjadi milik. Diisi Allah tuh nah apalagi kurang. Kurangnya tuh nampak. Hendak apa kan? Ya Allah lu minta duit, ada. Ya Allah lu minta burung, ada. Ya Allah lu minta ular, jangan. Ada. Kurang apa kita ya? Bisi Allah tuh kurang. Cuma satu. Bila kada diberi sidin, jangan berpikiran negatif. Bila kada diberi sidin, jangan menganggap. Itu ya bisi Allah nih. Hada huwal ginal mutlaq.
Ini yang dimaksud sugih yang hakiki. Bisian Allah, mun bisian duitnya belum tentu lancar. Bisian hartanya belum tentu lancar. Bisian jabatan aja belum tentu lancar. Nangaran bisian Allah apalagi kurang apa? Maaf. Mengitu kada mau kajong. Minta lawan Tuhan. Tuhan, ulun yakin pian kuasa. Kekuasaan pian menggaduh nang halus kucilak nang ini kada mungkin ngerawa. Bangunakan ya Allah dengan normal kesambung bang. Mun bangun terus ngalih beselawar. Minta. Kita punya Allah. Apalagi? Oleh karena itu orang wali bilang kami kehilangan duit karena Bapak asal jangan kehilangan Allah. Bujur. Kami kehilangan sandal kata Bapak, tapi mau kehilangan Allah kerja artinya hidup kami. Bujur. Kayak apalagi kancangnya hati nih. Oleh karena itu 10 Muharram disuruh hasbunallah wa ni'mal wakil. Ni'mal maula wa ni'man nasir. Itu kan 70 kali le. Hasbunallah, cukup kami punya Allah, kada perlu punya yang lain. Karena dunia akhirat semua ada pada Allah. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Dan Allah itu sebaik-baik nang bujur untuk diserahi segala urusan. Ni'mal maula wa ni'man nasir. Ini yang dibaca Nabi Ibrahim ketika ditawak ke dalam api. Api kada migut. Jangan awak sidin, bulu awak sidinnya kada kena. Kenapa? Hasbunallah wa ni'mal wakil. Ni'mal maula wa ni'man nasir. Ikam hendak berdatang, ikam diisi Allah walaupun jujuran belum diisi. Ya Allah, ulun nak kawin, ulun minta jujuran, ulun minta duit. Kalau pian hendak memudahkan ulun kawin, bari ulun duit. Bila pian kada membari, berarti pian kada hakon ngawin anu ulun. Ulun kada menganggap apa putusan pian, raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyyan wa rasul. Ya Allah, ulun punya pian bagi ulun segala-galanya. Wah, dijulungi ada keluarga datang. Nah, kenapa kaca keganangan lawan nyawa aja? Udah dapat duit 7 triliun. Jadi unda bari nyawa 1 triliun nah hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Datang 1 triliun lo nyaman kada keputan lagi berdatang. Berapa orang mandak dihakuninya? Kenapa? Duit dapatan dapat dikuaci berdatang. Ulun ini ada bisi anak jenang abah pinanya hendak lawan anak pian. Jadi kayak apa deh Tuhan-Tuhannya nih. Hadangnya kami musyawarah dulu ujar nang orang wehine lawan anak kami. Kenapa? Karena kami perlu menakuni lawan inya dulu. Masuk ke kamar abah mama bebiniannya. Loh pun sini pang satu mat nji apa mana apa itu nah Abah Mas'ud datang. Inya hendak berdatang. Abahnya tuh nah mendatangkan Mas'ud lawan Ikam. Siapa ngalamin tadi? Nah sekarang mama betakon Ikam hakon kakak datang. Siapa yang ada hakon? Oh ya.
itu aja namanya. Abahnya keluar pian bapandar menghormati laki kan, pian kena bapandar anak kita hakon ulun pian aja lagi nang menentuakannya. Mas bos nih berokok paling-paling tegang menunggu jawaban. Terima kata santai na abah naumane tebore juga bang sedikit na abah. Setelah kami bependeran lawan anak kami dan inya kami penderi dengan tulus dan hati panjang kisah. Mas Osni sudah tepuk-tepuk berokok jakanya langsung aja to the point selesai. Misalnya aja Pak Putlah ini misal. Nah jadi kami menerima dengan segala-galanya, terbuka tangan kami, terbuka batis kami. Mbak tangan terbukanya kan Pak Kaos. Lalu Jermas abahnya panglima wakili anumunnya sudah diterima nih, kita sambung aja pulang pandir jurang bahari jujurannya tuh berapa ke kamar pulang lagi ini. Berokok ulang Mas Osna. Kayak pemanya tahu ikam abahnya ikam nang ianya walaupun aku nang mengeluarkan anak tapi ikam adalah pemimpin di sini. Kita lihat dulu Mas Osna ini. Jangan kita pandang keinginan kita. Oh Mas Osni orangnya tukang becak. Misal utlah misal. Maksud pian apa aja nang bini. Kita mun bakal hendak gampang, tapi lihat kenyataan orang. Anak kita hakon sudah. Ikam hakon, aku hakon. Sekarang urusan jujuran, kita jangan mau olah camuh dunia persilatan. Kayak ini aja sudah. Kita serahkan lawan-lawannya. Berapa kayaknya memberi, kita terima dengan tangan terbuka. Keluar ulang lagi. Setelah hasil rapat memutuskan nomor 1 angka Romawi garis miring bahwa terserah bubuhan pian aja. Berapapun yang memberi kami siap menerima. Yang penting jujuran itu ada. Kami sudah bersiap. Ujar nang abahnya lalakiannya. Bila nang kaya itu pandir dari pian-pian sebertan, terima kasih. Namun perlu tahu dan sungguh luar biasa kebaikan pian. Ujar nang abah lalakiannya nih. Abah lalakiannya ini ilmu juga. Kami itu memberi sekedar kemampuan kami, bukan keperluan. Kami memberi sekedar kemampuan, bukan keperluan. Karena ada sejarah dahulu, ada orang pengemis datang ke orang wali. Orang wali kebetulan punya duit 5 juta. Dia datang kepada Tuan Wali, Assalamualaikum, Waalaikumsalam. Pak Haji, ya, dah apa? Lun minta duit 100.000. Buat apa? Buat beli ini cukup 100.000. Diambil sidin 1 juta. Julung sidin lawan pengemis. Jadi si pengemis 100 saja. Kalau saya 1 juta, kamu minta sesuai keperluan, aku memberi sesuai kemampuan. Aku bisa duit 5 juta, julung 1 juta, masih 4. Aku memberi sesuai kemampuan, karena aku punya akhlak seperti Allah. Allah memberi sesuai kemampuan, bukan keperluan. Ujar abah lelakiannya, jujurannya 1,
kubari sagantinya berdua kena hidup 10 M. Setriliun bisi duit gampang. Aku memberi sekedar kemampuan bukan keperluan. Alim juga kadang namin tuh mentang-mentang sarah pian aja berapakah memberi nyena kalah harbeca. Rada ini sekedar kemampuan seitu memberi karena Allah bercerita menyuruh kepada orang yang bersedekah Masya Allah imbah itu pula ujar nang abah lalakiannya ini memberi ikam berdua pula dua laki bini sagan acara se-M maka di kampung habisakan duit se-M ini kayak apa sangat sih nak menghabiskan duit se-M namun nyaceger nang ayam dibari urang papuyu dibari urang di kampung hidup pokoknya bila hendak berdatang lawan Tuhan bila hendak melamar kalian lawan Tuhan bila hendak mengapa lawan Tuhan kita punya hasbunallah wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'man nasir. Kalau ada urusan hasbunallah wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'man nasir. Bila ikam terpelipit penuh dengan masalah genggam tangan ikam gerigi nomor 1 kapit dengan 4 gerigi nomor 1 kajal ke dalam kanan sama kiri sama genggam kuat-kuat sambil membaca la haula wala quwata illa billah sambil lapas tangan berharap sama Allah urusan semudah membuka tangan segalanya akan bisa kalau Allah yang berkehendak. Nah itu amalan la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Takapit nang apakah? Kalau lajuan menarik persleteng. Takapit bigi palet. Kamane kemadu. Ditarusakan sakit, diundur sakit. Ini ngarannya. Persleteng. Kegancangan menarik. Kolit paler berikut situ. Rasa baling kada kegampangan. Sakit banget orang. Maka jalan keluarnya dilapas sakit, ditarik sakit. Genggam tangan. Ada apa jangan kawan bukan gam tangan nek. Masalah nang apa nang disandangnya. Pergi palir mulai ya. Maaflah. Maaf kalau dianggap ceroboh. Maaf benar. Sekadar contoh. Itu kalimat sederhana. Tahaqqaq bi awsafika yumiddaka bi awsafih.
duduklah kamu di sifat kehambaanmu, Tuhan akan menampaikan dirinya dengan ketuhanannya. Lalu summa fassala dzalika biqauli, kemudian diterangkan lebih detail lagi oleh pengarang kitab, tahaqqaq bidzullika yumiddaka bi'izzih. Duduklah engkau dengan dirimu itu adalah hina, kau akan melihat orang memuliakan dirimu, tapi bukan dirimu yang dimuliakan orang, Allah lah segala-galanya. Fatasiru azizan bihi la binafsika, jadilah kau orang mulia. Maksud jadi orang mulia, nampak kemuliaan Allah, bukan dirimu yang mulia. Tahaqqaq bi ajzika yumiddaka bi qudrati, kau duduklah dirimu kada kawaba apa-apa, maka Allah akan memperlihatkan kudrat dan kekuasaannya kepada engkau. Fatasiru fa ta sod ya ra, fatasiru atau fatasira atap kepada yumiddaka qadiran bihi la binafsik, fatasira azizan bihi la binafsik, fatasira qadiran bihi la binafsik. Tahaqqaq bi dha'fika yumiddaka bihaulih wa quwwatih, bujur-bujur duduk di lamah kada kau apa-apa, kau akan melihat kekuatan Allah. Fatasira qawiyan bihi wa kada in tahaqqaqta bi faqrika yumiddaka bi ginahu, demikian juga kau bila bujur duduk di kepakiran, kau akan dilihatkan kesugihan Tuhan. Fa idza jalasta ala bisati dhulli wa qulta ya aziz man lidzalili ghairuka, bila engkau sedang merasa dirimu hina, maka wiridmu ketika menghadap kepada Tuhan ialah ya aziz, wahai orang yang mulia, yaitu Allah. Man lidzalili ghairuka, tidak ada yang hina selain ulun. Itu caranya. Ya Allah, kedada yang hina selain ulun. Ya Allah yang mulia, kedada yang hina selain ulun. Wa ala bisatil ajzi, ketika kita duduk di ketidakmampuan, wa qulta ya qadir man lil ajiz ghairu, ketika kita merasa kada diisi apa-apa, kita bilang ya orang yang kuasa, kedada yang lemah seperti ulun. Itu jawabnya. Terus minta apa-apa karena diuruk Tuhan, kaya aja. Wahai Allah yang kuasa, yang punya segala-galanya, tidak ada yang hina miskin selain Allah. Wa ala bisatil dha'fi wa qulta ya qawiman lil dha'ifi ghairuka, wa ala bisatil faqri wal faqati wa qulta ya ghaniyyu man lil faqiri ghairuka. Nah, bila engkau duduk di lamah, bilanglah wahai Allah yang kuat, kedada yang lemah selain ulun. Bila kau duduk di fakir, kau berkata kepada Allah, wahai Allah yang kaya, kedada yang fakir selain ulun. Apa jawabannya? Wajadtal ijabata, kau akan dikabulkan permintaanmu oleh Allah, ka'annaha taw'u yadik, seperti membalik tanganmu. Faqauluhu tahaqqaq bi awsafika munasibun lima dzakarahu min al-faqat wal mawahib, lianna min jumlatil mawahib al-imdada bididdil wasfi alladhi tahaqqaqta bih. Kata-kata musannif menyuruh kita supaya duduk di sifat kehambaan itu adalah sesuai dengan kata-kata yang sebelumnya, bahwa fakir adalah anugerah Allah karena kita tahu di diri. Dan setengah daripada anugerah Allah, Tuhan bantu kita dengan diberi lelawanan sifat, yaitu fakir. Tuhan tampayakan karena sugih. Waktu kita nang duduk di fakir tadi, Tuhan tampayakan sugih. Jadi sugih kita lihat orang, padahal Allah nang sugih lain kita. Duduk di kepungulan, alim Allah, lalu Tuhan betajalli di diri kita, lalu lihat orang nang alim itu kita, padahal Allah nang alim. Rubbama ruzikal karamata ay al-amral khariqal adah man lam takmul lahul istiqamah. Wallahu a'lam bissawab. Dahan Mas'udnya pengantin kentung pandang, dapat juriyat saleh salehah, diberi rezeki yang halal,
dimudahkan segalanya mencari yang halal, mencari rezeki yang diridhai oleh Allah, dan mudah-mudahan kita sadar sesugih apapun kita itu bukan kita. Kita adalah fakir, hamba yang kada berisi apa-apa. Duduklah di dalam kefakiran, ingatkanlah itu selalu, kau akan melihat yang sugih itu bukan dirimu tapi Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu a'lam bissawab. Afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah, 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 لا إله إلا الله، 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 لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله. سبحان الله وبحمده، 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 سبحان الله وبحمده. يا الله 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 يا الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. اللهم اوصل واهد وتقبل ثواب ما عملنا من الخير وفضلك الى ارواح جميع المؤمنين والمسلمين والمسلمات، خصوصا الى روح سيدنا رسول الله ومشايخنا ومعلمنا ووالدينا وامهاتنا وصلهم وفرعهم الى رمضان السائر ولا ذاكر له من تعلم بهم وباسمائهم، خصوصا الى ارواح المدين بن سيدنا الرحيم بن صالح محمد بن عمر بن هجمام عبد الغني عمر عبد الغني بن هجام عبد الغني إمام الشرقيين بن هدي الشرقيين برحمتك يا أرحم الراحمين. أوصل اللهم ثواب ذلك منا إليهم واجعله وجاء لكم من النار ووقاة لكم من النار وشراء لكم من النار. وخصوصا إلى روحي Tuan Guru Haji Zainal Ilmi. أوصل اللهم ثواب ذلك منا من إليهم. اللهم أدخلنا وإياهم الجنة بغير حساب. اللهم أدخلنا وإياهم الجنة بغير حساب. اللهم أدخلنا وإياهم الجنة بغير حساب. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم بفضل سبحان رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. Ampun lelah minta ridha.